I nos ta kinan na e kompetensia di sambuyá i piska. Bai boi awa, duik, buska piska, bin ariba kini. Nos tin un participante mas ku ta biniendo kinan. Nos ta masha ansioso, e tin masha hopi artefacto pa bai piska kinan. Aha, participante, kon ta nomber? Eddie. Aha, bo tambe bin pa ah, competi? Ah, ta. Pa bin pa kore bicycle. No, pero mi ke me, bo ta bisti pa bo bai ah, sambuya i piska. Ah, konta nos tur e kosnan ku bo ta bisti, ku bo tin den bo man ta pakiko? Bo, e chapaletanan ku mi tin bisti ta pa pa mi bai mas duru, pa pa e trapa mas duru bai awa. Ah, e chup, e chup ta pa mi ta pa mi a a drif bai di awa, e chup. Anto e stoel ta pa ora mi kansa, mi sinti un ratu bou di awa, wak e paisahe bou awa. Mi bril ta pa mi wak tur e piskada bunita ku tin bou di awa. Awor, mi ta mira den e otro man ei, bo man rèks bo tin un artefakto eigenlijk ku ta pa habri bleki. Pakiko? Esaki? No, esaki ta pa ora ora mi piska e saldinchi na bou awa, mi habri e bleki. Anto come na bou di awa. Putla mi cu ken.